Ni jangok bubuh bulu kening. Buko beg ambik osak ito sete dale. Ado gaya ado osak ito dale beg tu. Beg besa, beg besa. Beg besa baik tasuk tu kalu angin gaga-gaga ado toro osak sete. Oh, bukik nu kalu kito buleh naik neno cerak apo nu. Oh, ado gaya dingin nu eh. Malaysia. Malaysia tu. Hah? Gini halu. Assalamualaikum. Deh. Lah ni kito duk di Gunung Cak Lopat, Silipat. Silipat ni di Betong lah, kalu saing-saing kito hok duk di Chiang Mai tu. Adik-beradik kito hok duk di Mae Hong Son tu, hok tok kecek Nayu tu. Kito duk di Betong hari ni. Mari dulu tu kito duk di Mae Hong Son. Ha, nah. Ini kito mari tengok tale mok di Gunung Silipat. Nah, kawase Betong ni. Duk di Ayuweng. เช้านี้ที่ หมอชิต Duk mari doh. Salah semuo saing kito duk tengok 25 ore. Tok ko like sikik. Lepah tu kito nok mari Bang Yai kato deh, ado tale mok hari ni. ท่องเที่ยวธรรมชาติ Yo 12 ni yo, sapo nok derah nok abih. Sini doh berapo tok pek ti atau yo ambik 200 kok sehari semale. Baru sudoh yo wak ni. Wak denge batah pun cukuk. Okey, assalamualaikum, sale semuo. Saing kito mano duk tengok live sekali, dan kito mitok kod like sikik, sebab kato apabilo kito tengok kod like demo tu dah, kito raso pun nok wak gi tengok live pulok dah, tengok jame-jame nu. Cantik dah. Ore duk situ jadi jangok, mengaduk atah langik doh. Nah, duo tigo ore ni. Nah, kito duk nyatok sini nok make air kape, air roti dah. Deh. Wak yo duk gambar deh. Lepah tu kito wak klip itu sikik, lagu mano. Lang tu buko mano? Buko kito ni duk sajo ni. Buko kito. Oh, yo, yo. Comel ni kawe nok ambik, nok upload video ni, mako boh dale YouTube dulu doh. Malah nok tok tahu lambak. Tok tahu lamo. Kok ni yo, kok nu tengok kure ado sikik. Tapi yo hinggo ado jugok leleh. Pening yo, buat pegi nyanyi lagi dak tengok. Kalu kito live apo tok on live main yo. Yo. Tori biyo. Kito gi doh, gi awal sapa pun lalu tu tori. Jadi bintang utaro. Hari ni duk atah bukik, peta hari buleh jadi duk kat Patas Kong ke nok hau. Pasal lapang sik goreng. Baso lapo ข้าวผัดทะเล. Ago anu, ข้าวผัดทะเล buh ude satu eko. Ude besa-besa. Yangok, mang yayak. Mang yabak. Mano? Anwar Saleh. Dak tu, aduh. Holi wang tak mari. Ni tak nak mari, pelak tengok ni. Panggil romantik. Supo duk di ยอดเขา Everest doh lah ni. Gari ยอดเขา Everest nu di ประเทศ Nepal nu gari dok. Kito duk tunjuk ni haluh-haluh ni. Cik buleh lalu tak dok Covid kito nak gi situ doh. Tapi lekak Covid tu kito เครียด sikit, tak leh nak gi. Tengok nu, duk gambak duk, ชัดเจน tu. Musing. ชัดเจน ชัดเจน teh. Tujuh ore lalu duk tengok tu teh, tak rugi lu pado demo kod like bagi kito. Mai mano demo ni sak ni tak dok. Malai ado ai, ado pagi ni. Okey, okey. Ado. ไม่ได้อยู่สกอมแล้ว โอเค นึกว่าอยู่สกอม Beloh lek ni tu yo nak panggil kito jadi amazing sikit dah. Kito semuo nak jadi hija, yo panggil ธรรมชาติ lah. Beloh lek ni tu ado ทะเลหมอก lah, haluh. Nah, kalu lek belake sak ni jadi banyok lah. Dah. Lah ni kito duk di ยอดภูพิชิตทะเลหมอก Gunung Selipak dengan 607 mek taro air lauk dah. 607 เมตร. Okey, kawe duk kato New Zealand dak pe tu. Oh. Tapi di sini ni Switzerland, paro ยอดเขา Everest. Ati New Zealand kito gi kare. Nah, kito nak gi nu. Tak dak jauh New Zealand kito nu. Duk gari nu. Skywalk. นั่งเลยครับผม นั่งถ่ายเลยครับ Beloh lek tu nu, dio panggil beloh male nu, bukit tinggi beloh male. Kito nak gi beloh lek tu tapi tak leh nak gi dah. Oh, yo payoh nak gi, yo bukit jugok. Dah kito nak gi make roti lu pos. Sikit hari ni. 12 ore tengok. Aduh. Kau mari tarik sikit. โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน บนยอดกุนงสลีปะของเบตงนะครับทุกคน ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วนะครับผม ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ แล้วก็หนึ่ง Subscribe นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องทางของผมด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้มีกำลังใจพาไปเที่ยวในจุดอื่นๆกันต่อนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้น เราก็ต้องมาติดตามดูนะครับผม โอเค ก็บายนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับผม จะพาไปที่ไหนก็เดี๋ยวต้องติดตามนะครับ โอเค สวัสดีครับ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, buko sajo meh bi. Oh, ado 7 ringgit. Tu. 69 ringgit boh. Nak buko. Kamak ke ado sikit. Oh. Ini juga. Juga ni nu. Tepung tangan ni. Ni nak buat macam yo. Buat buka itu ah. Pecah. Ha, ni entah ni oleh lah. Git try kito buko ambik ni oleh, yo takak halus. Pop dah. Air panah duk mano, ke kafe? Ke kafe ke roti? Tak naik pula. Rahman Kuning. Terima kasih memang mari jalan make roti kat atas bukit ni. Hari ni padak cak ni, cak nak paling. Kito mari jalan make roti atas bukit hari ni. Ha, tu paling. Hah? Cuk mano pulok mari lah. Hanyo jadi tengok pakai celok. Kato yo. Jadi kato pakai celok tu. Pakai หัวใจ. Kaki kelong kawe tau dek nu, atah nu mau. Alih wak gi gak. Aye. Ya lupo eh. Pio duk tengok kito mintak kok like sikik. Jange tak kok like lah. Tadi kito tak like sok lah, kito tengok molek-molek bek ni. Ha. Payoh nok tengok like sok molek-molek bek ni lamo-lamo kali. Ha. Sebab itulah kito keno kok like. Wak ถ้าคนเสื้อสีฟ้า Demo kena yo. Demo kena demo ni. Yo kena. Yo tu wak tha baju biru. Oh, wak mai-mai. Lagi. Gi tak besar pelak itu buleh gi make sontang tak sekong. Oh, nok fokus kito, kito buku mula part time lah. Buku awak duo-duo dah. Ni cek pro, ni cek live sok. Hah? Jangan tu. Patah kecek lah. Patah kecek. Pergi duk momoh nasi. Kecek dah. Ha, ha. Eh, mula, mula. Nok betu, nok betu, nok mula, nok mula. Nah, so angin masuk sikik. Nah, kok lah, kok lah. Okey. Apo keno wak muko apo gambar sedak boh lepek. Ha. Oh, balik. Oh, pade lah, banyok dah. Mudah ni lah. Oh. Awak kak buka tahu, buka tahu. Mem buat lebih, mem dalam beg. Tak lebih. Tu tengok atas tu, ya boleh tengok. Ni. Ada lagi naik beli limo, saya nak buka. Lanai. Pah kafe mu ah. Wak kafe. Wak kafe kito buka ama pun kito lagi, lagi rilek. Tengok ini lah. Tengok sini. Tengok sini. Ha. Lepas tu fokus pakai prop selalu lah, ambil gambar dah. Fokus, dia fokus siku lah. Dia fokus siku lah. Kalau kita tengok siku siku ni. Okey. Ha, dia fokus lah. Ah, buka gambar. Ah, buka gambar. Ha. Ha, ha, ha. Ha, yo bin lah. Ha. Mana dia tak buka gambar dia? Molek ah tu, molek dah tu. Molek tu. Satu, duo, tigo. Satu, duo. Sagi, sagi. Satu, duo, tigo. Sagi, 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 sagi. หนึ่ง สอง satu, duo, satu, duo, tigo. Kesok kau ni sikik, isi, wi dari bukit belakang tu. Ha, boleh. Tak apo, jatuh bawah tu lah. Ni dah ada kereta. Lagi saya. Ini dia cuba hasil nak jelas. Aku dia. Tunjuk gambar. Kito bakak. Bakak-bakak mai tengok kito mik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi. Mak. Duk sejik lako tu duk sini. Ni. Okey, hok jangok suk. Dale bicik ah. Selamat pagi. Peminat mendaki gunung. Kafe. Tak kafe. Okey. Ni backpack perantau kito. Nah, samo sak demo. Sak kito. Pak kafe pah ni ambik. Kafe. Kafe. Yo, kito kafe, yo demo. Yo hok yo. Ado. Katok ado ore tengok. Pak dio ado ore tengok. Susah dah. Nah. Saya nak ke roti lah. Gelak. Tok leh duk rapak mi situ. Ko jabak tu. Dio mari duk mu jauh ni, okey. Tahu kan, tak ada zik. Tadi kan. Lima ratus.